SOSO. SOSO. Ngwino hano. What's going on here? Karabe papa. Muhungu wanjye. Hari urugendo mfashe ubu ngiye muri Canada. Kandi hari akazi nsize katarangiye. Papa ugiye kuma akazi? Ndakemeye. Hanyuma sura kemeneye nakago. Kasongo yeye. Nuko byumva akazi ko karahari. Ngiye gusigira pagasi banje ubayobora. Ahubwo se ntuzabibasha. Mbo abapagasi nzababasha. Niba nigira nabi nzabakoma. Mbo kugira ngo nemere ko akazi ugashoboye. Ngiye kubanza rero ko ufite ubushobozi bwo kwihangana. Kwihangana ndabishoboye. Umbasha gionze nini nkoni? Inkoni? Nese inkoni ni iki papa? Ndajya ndeba gufasha ucuruza urumugi bakagukubita. Shaka utangambanira. Inkoni se? Ntago nakugambanira. Hako nta kibazo n'ubundi inkoni ntago nzitinya. Ngaho nk'ubiturebe, nk'ubitase, nk'ubiturebe. Cyane inkoni yiborere. Iyi ngiyi ndabona igashoboye. Urababaye? Ntago mbabaye. Kosha. Ubwo niba utababaye nkoreshe 50%. Kandi zino ni inkoni za polisi nkoresheje. Kankoresha 100% nkoresheje z'abasirikare. Oya ndababaye. Ugakazura gahombye. Oya nako ntago mbabaye. Gusa n'umuntu urabizi ntago ntinya inkoni. Si ngombwa kuyinkura. Ushatse wanabireka. Shatega ikibuno. Ndabona ko uzagashobora. None inkoni mukubise. Ikubita no mupano. None se boss. Abesigaho shaka umubw'inkoni ko mukubisuruye. Nuruki ihangane. Aho guse papa wambabariye kamukubita jito. Ngaye mukubite. Ariko se boss. Oya ngwino hano. Utanduranye. Mwana we. Ibyo kwica abantu ko ntabikwigisha wabikuye he? Ndabayobora. Mbo. Urero ngenda giye. Ejo bazaza ubamenyereza akazi. Akinwa ni bubare. Ndishimye kuba mwese mwaje. Ari mumvire kwibaraza mugende hariya. Nagira ngo mbamenyeshe ko aka kanya ngiye boss wanyu. Hari udashaka kumera boss? Nawe boss. Naringize ngo amazina yanjye banyita SOSO. Wishaka nyite boss baby. Usinyweni. Mvira umuntu batuzaniye ngo tuyobore. Uri kumva bisekeje? Boss ntabwo ndibona se. Ukara agaciyemo. Ubwo amara ndayazinze. Mukanya n'ibikunda byarura. Mwirinde gushyanuka. Nako twongera gushyanuka boss. Niho ndi kubwiye ngo usubize. Nawe boss. Hari ikibazo mbabajije? Ntacyo boss. Kuki ushyanuka tega itama? Ariko boss. Nta muntu nshaka wongera gushyanuka. Bo, wewe genda uzane mu bindi. Wowe nzane amazi. Nawe nzane ikigage. Nawe nzane amazi. Ariko boss yunguye amazi wayamutumye. Uri kumburanye. Ngwino hano. Nguyu yarashyanutse. Ngiye kuzana ibyo mbatumye. God have mercy upon us. Ayo mazi y'undi yagutumye. Ayo mazi y'undi yagutumye.
Weho boss. Amazi uzaniye. Weho wayanywa. Nayanywa. Ngaho yanywa. I don't want peace. I want problems always. Nayamaze boss. Wayamaze. Hanyuma yo nzaniye ari. Nayo ngayanyweye. Namwe yarayawe. Namwe yarayawe. Nzaniye amazi none urayinywereje. Urayinywereje. Boss mu bantu wongere kumubita. Ninde ukwiye ko ngiye gukubita? It is smoking. Ndi kubwiye. Nawe boss. Oh, Billy. Tanya no kumbeshyera. Tanya no kumbeshyera. Oya. Ngaho tega itama. Oya boss mbabarira ntago bizongera. Ndakubabariye. Nakoze boss. Ariko washanutse. Ngaho watandukanya amaguru nkwereke. Tandukanya amaguru. This man. Ariko nababujije gushyanuka. Mbo, simo ry'uyu munsi rirarangiye. Mutaye muzagaruke muje kwishyuza. You think say they wise? You are a mumu man. Boss kwa tuje kwishyuza. Kandi ukunda gushyanuka. Oya boss. Je nishyura hashize amezi 2. Mutaye muzagaruke hashize amezi 2. Kandi muje kwishyuza. Wongera gushyanuka. Kugira ngo mbibutse ko mbayobaje n'iyi cyuma. Nta soni. Boss. None nta mafaranga nta dushaka. Turagira ngo tuba twishyura ibyo dukoreye byose. Mumaze kubyimba. Mumaze kubyimba. Kwanza boss, none ugongera kwinjira. Murabona munzu yaje. None ugongera kwinjira. Harya boss, ngo dutege natwe amatama. Mutega amatama. Tegena nawe. Harya inyama n'icyuma tuyabazagara. Yuraye umuyobozi ngo n'icyuma.